Наҕараада уонна Эҕэрдэ эр спортивнай канал сурутааччылара, Халбас харта хапсаҕайы сэҥээрэн көрөөччүлэр, Хаҥалас хапсаҕайа бүтүн аан дойдутааҕы түһүлгэ иккис күнүн кэпсии-ипсии сырдата кэллибит. Онон оттон бүгүҥҥү күҥҥэ киирсэр саха уолаттарыгар ситиһиини баҕарыаххайын, салгыы биэриини биир да түгэни көтүппэккэ көрүөххэйин. Орто балаҕалаахтара Александрга биһи уолаттарбытыгар элбэхтэ таһаҕас буол 75 килограммов среди мужчин на ковре Представители Саха-Якутия. Федор Харлампьев, Республика. Александру Сыромятникову, Семену. На ковер С приглашаются Алексей Максимов, Денис Спи... Үс эргииргэ тахсан боруонса медалиһын тустууга. На ковер С приглашаются Победу одержит всего пару секунд. Победу! На ковер Приглашаются Алда. Молодой ветеран Максим Иннокентьев, Якутия. 0 поединок ведет Асан Попов. Два хапсагаиста-виртуоза показали отличие борцы весовой категории до 57 килограммов. Илья Яковлев, Военов, воспитанник Мегино-Кангаласской школы борьбы. Чистую победу. Поединок ведут Арсен Федоров и Сандал Савина на республиканских турнирах. Победу турнира. Призером Дальнего Востока по вольной борьбе. Арьянова. На ковре А. Попову. Ковер На ковре Александру Рассадину, Иннокентию Щелканову. Победитель Манчары Захар Дьячковский, Якутия. На ковер Четвертого года золотой зять Хангаласского района Республики Саха-Якутия. На ковре Б, С продолжается просмотр челленджа. Именными трубами. На ковре Б победу одержал Семен Артемьев. 601 Константину Эвенсону. А. Победу. На не больше, не меньше 10 лет. Финалисты весовой категории до 65 лет. Победу одержал Ильей Тимофеевым, поэтому немаловажный и ответственный поединок. На ковре Эжеру Янчинову, Петру Осипову. Рустам Рощев. Победу одержал Дьэ доҕоттор, түһүлгэҕэ 6-15 киилэлээх бөҕөстөргө финалга таххарыйан хапсыыга икки саха уолаттара түһүлгэҕэ таҕыстылар. Кыһыл муннуктан 2 сүүс сылга Бишкеккэ ыытыллыбыт аан дойду түһүлгэтэ 6-15 киилэлээхтэри кыайыылааҕа. Көҥүл тустууга уолаттарга Россия чемпиона аан дойду түһүлгэтин боруонса призера Петр Константинов Бүлүү Дьокуускай. Кини утарылаһааччыта Саха сирин хапсаҕайга спордун маастара, кумахха тустууга аан дойду чемпиона Хаҥалас хапсаҕайыгар үрдүкү үктэллэргэ үктэнэ сылдьыбыт Кэбээйи Мукучутун биир ааттаах уоллаах хапсаҕайдьыта Владислав Левчиков. Бу уолаттар финал аҥара Кирсигэ тахсарга Петр Константинов Петр Адамовы баһыйа туппута, онтон Владислав Лепчиков Алдар Балжинимаевы баһыйа туппута. Бу уолаттары финалга Тыва Республикатыттан студеннарга Россия чемпиона, Сибиир округун кыайыылааҕа Альберт Тумат күүтэн олорор. На ковер Б Сүүрбэ күн да хаалла хапсыһыы группа түмүктэнэр А четвертого круга весовой категории до 75 килограммов. 15 секунда Андрей хаалла. Бекренев, Беларусь, Виталий Канзычаков, Республика Аҕыс, Хакасия. сэттэ, Подготовиться алта, Уйгулану бэс. О, уонна Владислав Левчиков! Кыайыыны диэн Альберт Туматы кытта финалга таххан, норуоттар иккардыларына Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин 65 сыла аҕыһынтан тахса бөҕөстөн кыһыл көмүс медалин былдьаһыга. Дэрэ доҕоттор, өс көбүөргэ 70 киилэлээх ветераннарга финалга таххарыйан хапсыһыы, кыайба финалга таххар. Виктор Жирков. Уйбаан Черноградскай Саха сирин спордун маастара 2015 сыллаах республика үрүҥ көмүс призера Уус Алдантан төрүттээх Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө кинини утары Таатта талыы уола республика төрт төгүллээх чемпиона призера Хаҥалас хапсаҕайын кыайыылааҕа буолааччыбыт сыл бастыҥ спортсменын үрдүк аатын ылааччыбыт Николай Иванов. На ковре А 25 секунда хаалла. Серебряный призер чемпионата мира Егор Находкин, чемпион республики прошлого года. Ахсаан 1-0. Күөх муннуктан Николай Иванов хапсыһыны кыайан иһэр. Приглашаются Николай Стручков, Константин Эверцев, Эверстов, представители сборной команды Республики Саха. Аҕыс секунда хаалла. Ахсаан уларыйбат Уйбаан Черноградскай аккардар. Албас оҕонон көрүөн наада. Бириэмэтэ бүттэ. Уонна биир нал ахсаанынан кыайын этиэн Николай Иванов 70 килэлээх ытыктабыллаах ветераннарга финалга таҕыста. И вышел в финал первого международного турнира по борьбе Уйбаан Черноградскай алта буолан хаалыыларыгар Б бөлөххө түһэн боруонса медали былдьаһыыга Победу кирсиэҕэ. Уважаемые зрители, Дара Чингис Ухинов автомобиль Сумаҕа Россия спортун маастара кыһыл муннук билээтиэ былырыыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайыгар кэлэн көттүөн ылбыта. Бэтэрээннэргэ миэстэ иһигэр киирбэтэҕэ. Эр дьоҥҥо аар дархан аатын былдьаһыга бэс эргиир тустубут. Онон куһаҕана суохтук көрдөрүүлэрдээх. Онтон күөх муннукта республика үс төгүллээх чемпиона Республика төрт төгүллээх чемпиона Манчаары оонньууларын призера Көҥүл тустууга норуоттар иккардыларынан кылаастаах спорт маастара, хапсаҕайга хахайры спордун маастара Александр Птицын кыайбыт Николай Ивановтуун кыһыл көмүс медали былдьаһыга. Чингиз Ухинов төрөппүт уола Зарикто Ухинов бэһэ 15 киилэлээхтэргэ олус чаҕылхай тустуулары сытыы киирсиилэри көрдөртөөн чемпион үрдүк аатын ылла Александр Птицын! Уонна сэттэ киилэлээх бөҕөстөргө ытыктабыллаах ветераннарга чемпион үрдүк аатын былдьаһар буолла Николай Иванов уонна Александр Птицын. Представитель Мегино-Кангаласского района, борец с Красного Дэрэ доҕоттор, түһүлгэҕэ 5-7 киилэлээх доҕосторго Олимпий Васильев Бурбу Эрдинеев түһүлгэҕэ таҕыстылар. Олимпий Васильев республика эдэрдэрин боруонса призера Манчаарыга ыччаттарга үрүҥ көмүс көрүҥ көмүһүн доҕоттор! Олимпий Васильев этиэм эрэ кэрэх Ситиһиитин кэпсээн истэхпинэ, чаҕылхай кыайыыны этиэн биэнсэтэ киилэлээхтэргэ финалга таҕыста. Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ Кэбээйи Мукучутун оскуолатын ааспыт Олимпий Васильев уонна биэнсэтэ киилэҕэ финалга таҕыста. Турбо Эрдэнэйэп дэтэ көҥүл тустуук түбэһэн биэрдэ. Лера доҕоттор түһүлгэҕэ иккис полуфиналга Петр Жегусов Чурапчы. Готовится Саха сирэ Иванов уонна Рустам, Пантелеймон Ользатуев Николаев Үөһээ Зарипов. Бүлүү Саха сирэ таҕыстылар. Петр Жегусов Уважаемые Бөҕө зрители, Тарҕай бириин на кыайыылааҕа ковре призера С. Владимир Андросов Второй бириин кыайыылааҕа полуфинальный призера поединок араас весовой категории республиканскай до түһүлгэлэр 57 кыайыылаахтара килограммов. хотуулаахтара буолан Саха сирин спордун маастара, онтон утарылаһааччыта С Пантелеймон красного угла Николаев борец, аан дойду чемпиона воспитанник Чурапчинской школы Госкомобеспечение борьбы Петр турнирын Жегусов, сүүс сэттэ победитель киһиттэн и алта он призер бэс многих киилээх кыайыылааҕа буолан республиканских турниров түөлкэ бастыҥ различных бөҕөһүн үрдүк аатын категорий ыла сылдьыбыта. Республики Ону таһынан Саха-Якутия кини по үрдүк борьбе ситиһиитэ хапсаҕай. икки тыһыынча сүүрбэ Его төрт соперник сыллаахха синего угла, аан дойду воспитанник Кыргызстан легендарной Бишкек куоратыгар Верхневилюйской школы ыытыллыбыт борьбы. түһүлгэтин бэйэҥ сэттэ киилэҕэ кыайыылааҕа. Победителя и Буочугурус призера Бычырдан многих бириистэрин республиканских кыайыылааҕа турниров, призера. первенств среди юношей, молодежи и взрослых. На ковре А Пантелеймон Иван Николаев! Степанов. Кыайыны тыста уонна биэсэтте килэҕэ На биир ковре дойдулааҕа С победу Олимпий одержал Васильевы кытта чемпион мира прошлого кыһыл года көмүс медали Пантелеймон болтаһыга. Николаев. И вышел в финал с Олимпием Васильевым. Дэрэ доҕоттор, тоҕуһун аҕыс боҕус саҕалаабыт 75 киилэҕэ финалга да харыйан хапсыга кыһыл муннуктан Российскай Федерация көҥүл тустууга маастара Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Кубок икки тыһыынча сүүрбэ кыһаллаах хаһаайына икки тыһыынча сүүрбэ төрт сыллаах үрүҥ көмүс призера көҥүл тустууга эдэрдэргэ Роман Михайлович Дмитрий Бэриһин кыайыылааҕа Владислав Кривошапкин былырыыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайын 99 киһиттэн иккис миэстэлээх Владислав Кривошапкин. Владислав Ефимов кэнтэ иккис буолбута. Утарылааччыбыт, ыалдьыппыт Виталий Канзычаков Хакасия Республиката. Кыайбыт финалга таххыга уонна кыһыл көмүс медали баччаһыга Тимур Николаев Ойбан Семенов кыайыылаахтарын кытта. Мастер спорта России Тимур Николаев уонна Уйбаан Семенов Эльдар кыайыылаахтарын Иванов кытта тахсан финалга является кыһыл көмүһү победителем былдьаһарга Быраабыларга Владислав Кривошапкин Виталий Концежаков киирсиилэригэр биир мүнүүтэ Кроме хаалла. того, является победителем и призером юношеских и молодежных турниров по борьбе Владислав хапсаҕай и вольной Кривошапкин борьбе. тустуута хаҕылаата. Кумсатардан көрөр. А? Дэрэ манна таарыйыы баар диэтилэр. Победу Уонна одержал чемпион. Владислав Победу одержал И Кривошапкин! вышел в финал первого Владислав Кривошапкин турнира 75 килоҕа иккис сылын субуруччу Мастер спорта финалга России, таҕыста. чемпион и серебряный призер Кубка Федерации по борьбе хапсаҕай Владислав Кривошапкин, Республика Саха. Тимур На ковре Николаев С Уйбан победу Семенов одержал чемпион Тоҕон Республики аҕыс моҕостор 23 финалга года, таххарыйан хапсыылара победитель первых всемирных Кыайбыт игр национальных видов спорта Федор Харлампьев, Республика Саха. Кыайбыт боҕус Владислав Кривошапкины кытта кыһыл И көмүс медали будет бачча бороться за бронзовую награду турнира. Төрдөн сөкүндэ хаалла ахсаан 1-0 Тимур Николаев хапсыыны баһыйан иһэр. О, Куйбан титэ битиэр маа түбээннэрин көрбүтэ атахтаан көрөр. Оох, олох түһүлгэ таһыгар үктэннэрэ ыста, 25 секунда хаалла. Кроме того, Ахсаан Тимур 1-0. Николаев и Иван Семенов Кыайбыт Владислав работают в одной Кривошапкинныын специализированной пожарно-поисково-спасательной финаллыга. части Главного 14 управления секунда хаалла. МЧС России по Республике Саха-Якутия. До завершения поединка 5 секунда 5 хаалла. секунд. Уонна биир наалахсааннан Тимур Победу Николаев бу со счетом киирсиигэ кыайыылааҕынан 1-0 таҕыста. одержал Уонна Владислав Тимур Кривошапкины Николаев, кытта капитан тоҕуһун сборной аҕыс команды боҕустан республики по борьбе кыһыл көмүс хапсаҕай. медали былдьаһар быраабыллылар. И Тоҕуһун вышел в алтатын финал с кэннигэ хаалларылар. Владиславом Уйбаан Кривошапкиным. Хэмэнэ бу бөлөххө түһэн На боруонсаны ковер былдьаһыга. Б. ковра судья республиканской категории, мастер спорта Республики Саха-Якутия Юрий Васильев Усалта. Дәрә күндү доҕоттор боронса медали былдьаһыылар саҕаланнылар. Кыһыл муннуктан Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх кыайыылаах Хаҥалас ааттааҕа Ылдьаа Тимофеев, Саха сирин спордун маастара, утарылаһааччыта Хаҥаластан Афанасий Тимофеев. И четырехкратный бронзовый призер Хаҥалас хапсаҕайа. 13 медаль хаайына Ылдьаа Тимофеев. 13 медалей. Сейчас он борется за 14 медаль. Борис Синептерко его... Ол даралдьаатахха киирэр уонна ырас кыайыны итиэн Хаҥалас хапсаҕайыгар 14 медалин ылла. Ылдьаа Тимофеев саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Хаҥалас улууһа. медаль Хаҥалас хапсаҕайа прославленный хапсаҕайист Илья Тимофеев Республика Саха Якутия Хаҥаласский улус. Дьэ доҕоттор, сүүрбэ бөҕө саҕалаабыт 70 килэлээх ытыктабыллаах ветераннарыгар боруонса медали былдьаһыы саҕаланан эрэр. 27 бөҕөстөн боруонса медали былдьаһа таҕыстылар кыһыл муннуктан Саха спордун маастара, республика чемпиона призера Манчаары оонньуутун призера Петр Осипов Ньурба Үөһээ Бүлүү төрүттээх, онтон күөх муннуктан Үөһээ Бүлүүттэн республика икки төгүллээх кыайыылааҕа, Азия континенын кыайыылааҕа Сэмэн Тимофеев кыайбыт. Аан маҥнайгытын ыытыллар норуоттар икки ардыларынааҕы Хаҥалас хапсаҕайын боруонса медалын кэтиэҕэ 70 килэлээх бэтэрээннэргэ. Сэмэн Тимофеев быйыл ветераннар кэккэлэри Оо, көрөн кэбиҥ доҕоттор! Сэмэн Тимофеев Үөһээ Бүлүү Азия континенын кыайыылааҕа, икки төгүллээх республика кыайыылааҕа, икки төгүллээх үрүҥ көмүс призер Сэмэн Тимофеев боруонса медали кэтэр чиэскэ тигистэ. Онтон Петр Осипов төрдүс миэстэлэннэ. Республика Саха-Якутия Дэрэ доҕоттор, 57 киилэҕэ 67 бөҕөс саҕалаабытыгар боруонса медали былдьаһа таҕыстылар. Араас сылларга республика чемпионнара үрдүк аатын ылбат бөҕөстөр. Россия ХР спордун маастара кыһыл муннуктан Бүлүү улууһуттан Федор Харлампьев, Федор Харлампьев 2023 сыллаах республика чемпиона, онтон кини туралааччыта Егор Нохойкин 2024 сыллаах чемпиона, аан дойду үрүҥ көмүс призера Дьааҥы улууһа спорт маастара Күөх муннук. Федор Харлампьев көмүскэнэр, икки ноол ахсаанынан хапсыһыны кыайан иһэр. Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕө, Дьааҥы дьоҕун бөҕө Егор Находкин билигин тугу хамнанарын көрүөххэ. Сүрбэ сөкүндэ хаалла. Билигин манна илиитин холбоон кини өттүк албаһын оҥорооччу. Ону барытын Федор Харлампьев билэр. Албас оҥороругар кыах биэрбэт, илиитин олох күүскэ тутан сылдьар. 10 секунда хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Дэрэ тугун албаһын оҥорор балаанньата кэллэ уонна биир баала орунна. Биир секунда хаалан турар. Президента Всероссийского Үс секунда баара диир. Үс секунда иһигэр араас хамнаныылар буолааччылар. Онон да билин Егор Нохойкон сөпкө аахсар. Первым вице-президентом Всероссийской Федерации Да, уонна о, күһүс баалы Федор Харлампьев сорунна. 2-1 ахсаанынан кыайыны этистэ уонна Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин боруонса медалын кэтэр чиэскэ тигистэ. Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөһө Россияҕа спордун маастара Федор Харлампьев. Егор Находкин муннугуттан челленджка түстэ. Толору кыайыны сурунна Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕө Россия хайрын спордун маастара Федор Харлампьев. Онтон быйылгы түһүлгэҕэ Егор Находкин 67 бөҕөстөн төрдүс миэстэҕэ тигистэ. 65 киилэҕэ 15 бөҕөс саҕалаабытыгар утарылааччытын эрдэ кыайбытынан Александр Богомоев бастакы европейскай оонньуу кыайыылааҕа Россия үтүөлээх маастара боруонса медали кэтэр чиэстэннэ. Онтон Александр Богомоевы ыалдьыппытын эҕэрдэлиибит. Аар Дархан аатын былдьаһыыга бэлэмнэнэ барда. Дьэ доҕоттор, 98 бөҕөс саҕалаабыт 75 киилэлээх бөҕөстөрүгэр. Боруонса медали болдьоһо таҕыстылар. Игорь Опкоев, Российская Федерация көҥүл тустууга спордун маастара, Уһук Илин федеральнай округ эдэрдэрин призера, Хаҥалас хапсаҕайыгар иккис сырыытын кытта сылдьар Игорь Опкоев Бурятия кини утарылаһааччыта Саха сирин спордун маастара, Россия суумаҕа спордун маастара Кэбээйи Мукучутун оскуолатын толору ааспыт Кэбээйи мастааҕын ыччата Уйбаан Хэмэнэп Уйбаан Хэмэнэп аан дойду үрүҥ көмүс призера Хаҥалас хапсаҕайын 2020 сыллаах түһүлгэтин муҥутуур кыайыылааҕа Чебоксарга ыытыллыбыт бүтүн аан дойдутааҕы төрүт көрүҥнэр фестивалларын кыайыылааҕа абсолютнай чемпиона Онон да республика 223 сыллаах түһүлгэтин кыайыылааҕа Уйбаан Семенов көҥүл тустуу маастара Игорь Окоевтыын хапсыһыыта хайдах ааһарын көрүөххэ. Мүнүүтэ биэһин секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Игорь биир-бииргэ ахсаанынан хапсыһыыны кыайан иһэр. Иван Семенов свое время становился абсолютным Игорь хонно-ханныттан ылла, мантан Уйбаан тэбиитин оҥорон көрөөччү! Уонна Уйбаан Семенов! Саха сирэ Россия хайдах курдук кылбарханнанан оҥорон Хаҥалас хапсаҕайын боруонса медалын кэтэр чиэскэ тиксибитин илэ харахпытынан эт кулгаахпытынан иһиттибит, көрдүбүт. Уйбаан Семенов! Воспитанник знаменитой Мукучинской школы Хапсагая. Дьэ доҕоттоор, олох үчүгэй хамсаныы буолла. Билигин финальнай хапсыһыылары көрөбүт. Көрүөхпүт. Вот и наступает самый долгожданный момент вечера. И прежде чем начнутся финальные схватки, На ковер приглашается Максим Колесов! Дорогие трибуны, финал приветствуем наших финалистов! На ковер приглашается, на ковер приглашается Захар Ячковский! Дара доҕоттор, түһүлгэҕэ 60 киилэлээх ытыктабыллаах ветераннар кыһыл көмүс мэдээли былдьаһыылара саҕаланна. Республика түһүлгэлэрин кыайыылааҕа, хотуулааҕа спорт маастара 1995 сыллаах Уус Алдан тустууга оскуолатын иитиллээччитэ билигин Таатта улууһуттан киирсэр Максим Колесов кини утарылаһааччыта республика икки төгүллээх кыайыылааҕа Манчаары оонньууларын икки төгүллээх призера 69 сыллаах Захар Дьячковскай атахтаата уонна дьаманна билигин туох хайдах хамнана буолла Максим Колесов бу хамнаныынан Захар Дьячковскай арый эдэр эрчимнээх бэтэрээн Максим Колесов кыайыыны иһитистэ. Онон оттон убайбытыгар Захар Дьячковскайга уһун үйэлээх бэтэрээнҥэ эмиэ дохсун ытыстыһан бэлэхтиэх олус үчүгэйдик атахтаан баран хамсаныытын тиһэҕэр тириэрдибэккэ үрүҥ көмүс медаллэнэн наҕараадаланыаҕа. Ытыктабыллаах ветераннарга икки аҕар спортун маастардара өр сылларга эгил-тэгил киирсэтэлиир спорт маастардара Николай Иванов Таатта, Александр Петецин Мэҥэ Хаҥалас киирсэ таҕыстылар. Иккиэн республика төрт төгүллээх кыайыылаахтара Николай Иванов Хаҥалас хапсаҕайын үс төгүллээх кыайыылааҕа Александр Петицын Манчаары оонньуутун призера. Көҥүл тустууга норуоттар ыккардыларынааҕы спорт маастара. Бу уолаттар түмүк киирсиилэрэ ахсынньы ыйга ыытыллыбыта. Хапсаҕай федерациятын кубаар киирсиилэригэр Александр Петицын баһыйа туппута. Араас күрэхтэһиилэргэ хардарыта даары кыайсар улахан маастардар киирсэ таҕыстылар. 2019 года. Икки улахан маастар туох хайдах хамнананы оҥорон кыайыыга тиийэллэрин көрүөххэ. Дьэ, Николай Иванов атахтыыр, Александр Петрович көмүскэнэр уонна республика төрт төгүллээх кыайыылааҕа Таатта талыы бөҕө Николай Иванов Хаҥалас хапсаҕайын төрт төгүллээх кыайыылааҕынан таҕыста. становится четырехкратный чемпион Республики Саха-Якутия Николай Иванов! Республика Саха-Якутия, Россия! Александр Пеницын будет удостоен... На камеру можешь играть, что-нибудь делать, если хочешь. Кэрэ уолаттар, кэрэ түһүлгэҕэ 67 бөҕөс саҕалаабыт 57 киилэлээх эр дьон ыйааһыныгар икки хапсаҕай үйэтинэн аатырар Үөһээ Бүлүү улууһуттан Олимпий Васильев уонна Пантелеймон Николаев түһүлгэҕэ таҕыстылар. Олимпий Васильев республика эдэрдэрин боруонса призера Манчаары спартакиадатын ыччаттарга үрүҥ көмүс призера күөх муннуктан Пантелеймон Николаев 2024 сыллаах Кыргызстан Бишкек куоратыгар ыытыллыбыт аан дойду түһүлгэтин кыайыылааҕа уонна кини араас түһүлгэлэр кыайыылаахтара хотуулаахтара буолар. Икки халбархай хамнаныылардаах хапсаҕайдьыттар сэттэ киилэҕэ кыһыл көмүс медаллаах дьаһыыларын көрөхөйүҥ. Дьэ да, ити атахтаан баран салгыы таххан иһэн атаҕынан олуйан көрөр. Барыллааһын хапсыһыыларга Олимпий олох үчүгэй хапсыһыылар оҥортолоон финалга таҕыста. Порбо Эрдэнэйэп диэн Бурятия ааттааҕын финал аҥара хапсыһыыга олус үчүгэйдик сахалыы хамнанан таайаннаран кыайбыта уонна көрөн көрүн доҕоттор Олимпий Васильев Үөһээ Бүлүү Саха сирэ Россия 57 киилэлээхтэргэ Хаҥалас хапсаҕайын аан дойду таһымнаах күрэҕин кыайыылааҕына таҕыста Олимпий Васильев. Оттон аан дойду түһүлгэтин кыайыылааҕа Пантелеймон Николаев иккис миэстэ. Республика Давайте приветствовать всех гостей, которые прибыли к нам на республику. Покажем все наше гостеприимство. Республики Саха-Якутия! Граждане Республики Саха-Якутия по вольной Бары доҕоттор түһүлгэҕэ 85 бөҕөс саҕалаабыт 65 киилэлээх эр дьоҥҥо ыйааһыныгар Кыһыл муннуктан Тыва Республикатыттан Альберт Тумат Уонна күөх муннуктан Саха сирититтэн Кэбээйи Мукучутуттан Владислав Левчиков. Вера Владислав Левчиков олох жерде тахтаата уонна Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин кыайыылааҕынан таҕыста Владислав Левчиков! Чемпион мира по пляжной борьбе Карпаты 2016 года. Серебряный призер Хангаласского хапсагая 22 года 70 Дары доҕоттор түһүлгэҕэ Россия спордун маастардара таҕыстылар. Владислав Кривошапкин былырыыҥҥы 99 киһиттэн Владислав Ефимовкантан иккис миэстэлээх Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара Мэйэ Хаҥалас Төрөтөрөлааччыта күөх муннукта Россия уонна Саха сирин спордун маастара Тимур Николаев. Тимур Николаев былырыыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархана ыйааһыныгар 99 киһиттэн үһүс бириистээх миэстэҕэ тиксибитэ. Онон да былырыыҥҥы 99 киһиттэн иккис үһүс миэстэни үллэстибит уолаттар быйылгы түһүлгэ 98 бөҕөһүттэн финалга таҕыстылар. 15 секунда хаалла. Билигин манна Владислав Кривошапкин барахсан көрүөн наада. Кыайан баҕарар буоллаҕына, бириэмэнэ барар баранар. 5 секунда хаалла. 4, 3, 2, 1 уонна үс наал ахсаанынан кыайыны итиэн Тимур Николаев быйылгы түһүлгэ кыайыылааҕынан таҕыста уонна Хаҥалас хапсаҕайын икки тыһыынча сүүрбэкки сүүрбэ сыллардаах ыйааһыныгар кыайыылааҕа таҕыста. Тимур Николаев онтон Владислав Кривошапкин иккис сылын субуруччу оҕо оттон бэс киилэҕэ үрүҥ көмүс медали кэтиэҕэ. Дьэ доҕоттор, биһиги иннибитигэр Ньукулай Ньукулаев Хаҥалас хапсаҕайын 2016 сыллаах Аар Дархана быйылгы түһүлгэ боруонса медалигэр тигистэ. Оннуттан быйылгы түһүлгэ тус бэйэҕэр хайдах ааста Ньукулай? Оттон быйылгы оттон түһүлгэ бу Хаҥалас хапсаҕайа туоҕуттан тэрээһин өттүнэн ылан көрдөххө үрдүк таһымҥа ааста. Онно күрэхтэһээччилэр тохторго эмиэ үчүгэй. Онтон Бэйэм тус күрэхтэһии, бэйэм турукпун хайалыктан, бэйэм тустууттан астымматым. Тоҕо диэтэххэ сүүстэн чэ 30 иин бырыһын аһылыным Якмаровын. Ол курдугуттан сабаҕалаан көрдөххө ыйааһын ити түһэриитэ кыра сыһыалар бардылар быһыылаах ол иһин илии атах барбаккаттан тустуу таххабата то иһин бэдим ыарахан соҕус күрэхтии буолла бэйэбэр. Оннуттан бу Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтэ эйиэхэ төһө улахан суолталааҕый, туох уратылааҕый көрөөччүлэргэ быһааран кэпсиэххэ. Миэхэ оттон Хаҥалас хапсаҕайын суолтата диэтэн хаһан эрэ этэн аһарбытым курдугуттан оҕордохтон хапсаҕай өйдөбүл хапсаҕай бастакы өйдөбүлүнэн хаалбыт күрэхтэһии буолар. Ол курдук бэдэр тириитинэн ити улахан оччолорго Николай Захарович Чукуруоптаах иһин ол хайыы дьаркыйа дьаркамнарыгар мен хапсаайга дьэ маннык көрүҥ баар эбит диэммиттэн бастакы өйдөбүлүм хапсаайга Хаҥалас хапсаайдан буолбута. Ол иһин миэхэ Хаҥалас хапсаайа чугас уонна туох буолан Саха эрин киинигэр буолар буолан сыттыга тоҕус нууччалыыта конкуренцията тыҥааһына кыттааччыта элбэх буолан ыарахан киисэргэ. Саҥа сылы хаҕалыыр биир улахан күрэх буолар. Саҥа сылы хаҕалыыртан биир улахан күрэхтии буолар оннуттан киһи бэйэтин манна ис туругун төһө кыахтааҕын билэр күрэхтиитэ. Онто бүгүҥҥү күҥҥэ этэргэ дылы мукачтар диэн буолар былайын нууччалыы эттэххэ биэн сэттэ 6-15, 7-15 киилэлэр кииристилэр. Оннуттан уолаттар киирсиилэрин бэйэн көрөн туран хайдах сыаналаатын, хайдах турукка сылдьаллар эбитий. Оннуттан саамай сүрүн вопрос муҥутуур кыайыылааҕы дьиэбитигэр хаалларабыт дуо диэн турар булла. Тан те тан бүгүн кырыйаһанны киистилэр. Ата те хайгыы мөтө бэйэм бырааппын хаан бырааппын те Уйбаан Хэбинэби. Кини те дьиҥ хапсаҕай хамсаныыларын кэлии омуктарга көрдөттөөтө. Оннуттан Кырайааннартан үөһэттэн биллэрин курдук Үөһэ Бүлүү хапсаҕай үйэтин аатырбыт. Ол курдук ким таҕыста Олимпий Васильев уонна ким таҕыста? Пантелеймон Николаев таҕыстылар. Оттон уол тэбээбээлэрин кытта бииргэ дьатына бииргэ улааппыт буолан кэлин түһүстүлэр. Онуттан 15 киилэттэн. 65 киилэттэн ити Хахайратова атын ити 65 киилэҕэ ким былырыыҥҥа түшө дьаттанна. Эми хапсаҕай дьикти хамсаныылаах уола бар дии. Кэбээйи Мугучтан Владислав Хахай Лепчиков диэн киһи. Ол киһи Владик олох дьиҥ тустууну көрдөрдө. Үчүгэйдик кини тустуута диэн эмиэ кини курдук тустар киһи ханна даҕаны сүүс сылга билиҥҥи туругунан төрөөбөт курдук тоойутугар кини тустуута олох атын биирдэ эмитэ үчүгэйдик чуолаан хайаан көрөргө толор өйдүөххүт этэ барыттан солох дьикти атын хамныылаах оннуттан кыайан кыайда диэни бунун ти аар саргаатыбыт Александр Богумоевоттан манна ыйааһыныгар хотторуу хомолтотун биллэ онно хапсаҕай диэн хапсаҕай кыайтарбак киһи диэн ол иһин таардах хаҥата билин эрэнэрбит бэйэбит уолтарбыт эрэнэбит билигин хайаатылар кытаанах эттэххэ муостарын тоһуттулар диэххэ кыахтарын уйаларыгар уу киллэрдилэр ол иһин оттон билигин өссө өссө үчүгэйдик итэҕэтиилээх саамай тыҥааһына хаалла на ото билигин хаамай били итэҕэтиилээхтик өссө кыайаннар өссө бигэргэтиэхтэрин наада хайдах да маннык ыраах эртэ маннык кэлэн айбардаабаттарын курдук биһи уолтарбыт эмиэ киирсиэхтэрэ оннуттан кыайыахпыт. Уонна да көрөөччүлэргэ баҕа санаан бу Өрөгөй спорт комплекска кэлбэтэх сүрдээх элбэх хоту да улуустар буоллуннар, Бүлүү бөлөх да улуустара буоллуннар, дьиэлэригэр, уоттарыгар хаалан хаалбыт дьоннор бааллар. Оннуттан кинилэргэ анаан баҕа санаан эҕэрдэ тылларын, оннуттан бу күрэхтэһии тыынын туһунан. Оттон хахам норуотугар этиэм этаттан өрүүтүн оттон хапсаайбын өрө тутуохха биһиги төрүт көрүҥмүтүн өбүгэлэргэ үйэлэргэ ааттаммыт оттон өссө олох сайдыытын курдук сайыннаран иһиэхтээхпит оттон те бэйэҕит уолтаргытын наһаа баалаама хапсаай диэн халбас харата ол курдук охтубат киһи диэн суох мин биир эдэрдэр тахха тураллар ол курдук ото биһи эдэртөһөннөн эдэрдэр таххаллар оччону биһи хапсаайбыт хайдар инникилээх онон олох хайдыытынан хапсаайбын өрүт хайыахха хайыннарыахха оннотон Бүттэ было. Александр, как настрой перед абсолюткой? Настрой боевой, как всегда. С одним настроением выходим только, только биться. А в весе сколько схваток провел? 8 вроде. 8? 8. 5. Пятую проиграл и 3 получается потом там в Б группе. А как думаешь, чего не хватило в пятом круге? Блин, немного недооценил его где-то. Ну, это определенно. И поторопился там. А в целом организация турнира как вам? Организация шикарная, вообще очень шикарная, на высшем уровне все. Ачыржап! Ачыржап! Кыл мүччү тиийбэтэ да сүүрбэһис миэстэ буоллун да яһыҥҥар. Примерно ону курдук. Онно быйылгы түһүлгэҕэ туох тиийбэтэ эйиэхэ, онно бэйэн көрөөччүлэргэр анаан сырдатара. Билбэппин. Барыта үчүгэй курдук этэ. Хапсаҕай диэн хапсаҕай оннук буолар. Ким эрэ кыайар, ким эрэ хотторор. Быйылгы Хаҥалас хапсаҕайа организацията хайдаҕый тэрээһин? Вообще олох үчүгэй. Особенно то судейство өттүттэн вообще объективно иди. А? Что можешь отметить еще раз? Организация вообще международный турнир курдук будто биһи хапсаҕайбыт. Вот это вообще бара соһуйалар олор дии. Аха, то ыалдьыттар биир дойдулаахтарын, Бурятия бөҕөстөрө туох хайдах ханаалаахтарый, бэһээги бүгүҥҥү күн түмүгүнэн. Та бары кыйырды кэллэхтэрэ дии. Хотторо баран хомуйалларылар. А так курахтыы туһунан олох үчүгэй дииллэр олох. Хахалары вообще олох молодецтар дииллэр. Ымсыыралларын. Онно маннык ыйытыылаахпын ачыжап. Бухэ барылдан уонна хапсаҕай туох уратылаахтары эбэтэр олох туох даҕаны уратыта суохтар. Ото онно тох хох круг хох ограничений нету. Бал хох, предупреждение хох, онно баланаң оно кыйы хох. Например, бэхэ, например, баллар бытта. Онно хайыгын. Кушак время бүттэҕинэ обоюдный захват ылалар. Кушак. Он, онно обязательно ким эрэ охтохтоох диэн. Онно курга үчүгэйдэр, холобура вольниктары кытта тэҥҥэ киирсибэт буолан баран, мана кота сылдьыттар. Оно правила не запрещает. А так в остальном барыта оннук же. На три точки. Ол иһин атахтаайрын бартын билэллэр бу. Бу оттон көрөөччүлэр элбэхтэрэ төһө киһини маннык собуоттуру нууччалыы эттэххэ заряжайдыры тахарга. А, жестко бу. Санданы кытта кииристэ тохоно бары хаһдаабаттар дьачиир диэн олох жестко. Анара искер туох киирэр? Жестко хайыгын чувствуйдугун олох олох Сене бэр киирэр эбит. Барыларыгар махтаныам этэ. Махтал. Өссө даҕаны чэй киисилэри көрдөрөр инибит. Оннук Владя. Өссө элбэх билигин хапсаҕай түһүлгэтэ буолна. Сылбыт Онно сүрүн сыл Манчаарын ньута Владя. Манчаарыга. Манчаары медаль оҕом. Меха. Хаха иһин турнирдарыттан кыдьык Манчаары да медали тиийбэккэ сылдьар. Дьэ, онон күндү доҕоттор, Ачыржап Ачыржапов хайаатар даҕаны 22 Манчаары ньутугар медаль ыллын диэн оттон биһиги баҕа санаабыта диэххэйин махтал. Махтал. Бора Николаев. Первого, 21 года Егор Захаров. Игр 2022 года Председателя комитета Семена Ивановича Алексеева. 21 бөҕөс саҕалаабыт Аар Тарханаатын былдьаһыыга билигин алта буолан хааллылар. Бурятия бөҕөстөрө Игорь Упкоев Кыһыл Российскай Федерация көҥүл тустууга маастара, кумахха тустууга Россия чемпиона, Уһук Илин федеральнай округ көҥүл тустууга эдэрдэрин призера Кыһыл муннук быйылгы түһүлгэ төрдүс миэстэлээҕэ. Онтон быйылгы түһүлгэҕэ миэстэҕэ тиксибэтэх Аан дойду бастакы түһүлгэтин муҥутуур кыайыылааҕа Сандан Гармаев күөх муннук Сумоҕа Российскай Федерация көҥүл Сумоҕа Российскай Федерация спордун маастара көҥүл тустууга Бурятия чемпиона призера. Онон бу хапсыһыыга хайалара кыайыылаах таххарын билигин көрүөхпүт. Төрдөн сөкүндэ хаалла. Саха сирин көрөөччүлэрэ билигин Игорь кыайыытын баҕараллар. Сантан Кармаев көмүскэниэ турар. Игорь атахтаан көрөр. Ити атахтааһынынан дьэ кини көҥүл тустууга мээнник кииртэлээччи. Бэйэ-бэйэлэрин билсэллэр эбээт. Оо, тырыра! Биир баалы орунна. Саан биир-бииргэ тэннэстэ. 19 секунда хаалла. Игорь Обкоев, Сандан Гармаев. Жарана билен Сандан Гармаев үлэлиир. Одногодки. 10 секунда хаалла. Сандан үлэлиир. Игорь көмүскэнэр. Бырахсыы болар болла. Тоқтатаққыба 4 секунда хаалла. Оо, уонна биир-биир ахсааннаан Игорь Уккоев бу хапсыһыыга кыайыылааҕынан таҕыста. Онон аан дойду түһүлгэтин Аар Дархана икки эргиир кэнниттэн муҥутуур кыайыылаах аатын баһаарсыттан туору. Игорь Уккоев Бурятияттан соҕотоҕун хаалла. Дьэ доҕоттор, Игорь Уккоевы кытта финал аҥарыгар тахан киирсэргэ быраабылыга Түһүлгэҕэ таҕыстылар кыһыл муннуктан Чурапчы чулуута Саха сирин спордун маастара Николай Захаров. Онтон кини утары Хакасияттан ыалдьыппыт Виталий Канзычаков. Хакасияттан саха уолаттарын кытта элбэхтик эрийсибиттэрэ. Оо, дырда! Канзычаков атахтыыр! Уонна манна Николай Захаров көмүскэнэр. Кутталлаах балаһанньа сылдьабыт. Оо, Коля Лусучойду тирэнэн турар. Манна захватар арыахха наада. Оо, уонна атахпытын ыктаан сулларан Хакасия Республикатыттан Виталий Конзачаков Игорь Укхоевтын финал аҕарыгар көрсүөхтэрэ. Дара доҕоттор түһүлгэҕэ алта мүнүүтэлээх финалга таххарыйын хапсыы. Андрей Бекарунев норуоттар кадрларына кылаастаах спорт маастара. Белоруссия Саха сирэ Орто Халыма. Онтон кинини утары хапсаҕайга Саха сирин спордун маастара, Россия суумаҕа маастара, 2020 сыллаах Хаҥалас хапсаҕайын муҥутуур кыайыылааҕа Кэбээйи Мастааҕын ыччата, Кэбээйи Мукучутун оскуолатын иитиллээччитэ, Чурапчыга чочуллубут спорт маастара Уйбаан Сэмэнэп. Беларусь Андрей Бекренев мастер спорта Дэтэ Уйбаан атаҕынан олох олуйан мастер спорта Республика Саха Эрийэ тардан сылларыан баҕарар. Оо, дэтэ, көрөн кэбиһиҥ. Ити тэбиилэр олох кутталлаахтар. Хапсаҕай түһүлгэлэригэр улахан ааттаах суоллаах бөҕөстөрү суллартаабыт, атын омук ааттаахтарын суллартаабыт тэбии буолар. Сангадий Ульжутуев, Сантан Кармаев ити тэбиини аан дойду чемпионатыгар билбиттэрэ. Соотношение баллов 2-0 пользу борца. Мүнүүтэ 10 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Пошла последняя. Ох, Андрей Бекренев! Ыраска илиитистэ уонна Хаҥалас хапсаҕайа бастакы аан дойдутааҕы түһүлгэтин Аар Дарханын аатын бастакы финалиһынан Орто Халыма ааттааҕа Андрей Бекренев таҕыста. Дьэ, доҕоттор, салгыы Андрей Бекреневы кытта финалга таххан муҥутуур кыайыылаах аатын былдьаһарга быраабылыга киирсэ таҕыстылар ыалдьыттарбыт. Бурятия Республикатыттан көҥүл тустууга спорт маастара Игорь Упкоев бу түһүлгэ төрдүс миэстэлээҕэ. Бу түһүлгэ уон бастыҥ бөҕөһүн иһигэр киирбит Хакасия Республикатыттан Виталий Канчачаков. Первого международного турнира. Минута осталась! Минута осталась! Надо поработать! Бүтэһик мүнүүтэ барда. 5 мүнүүтэ кииристилэр. Биир нал ахсаанынан Хакасия бөҕөһө Виталий Конзачаков хапсыһыны кыайан иһэр. Игорь Обхоев да билигин баарын суоҕун ууран туран тоҕута түһэтэлиэн наада. Баалынан да хотторбут, охтон да хотторбут синэ биир. Онон албас оҥорорго түгэни көрдүөххэ наада. 30 секунда хаалла. 1-0 пользу Виталия Конзачакова. Игорь күүскэ ыган, киимэн кииртэлээн эрэр сүүрбэ секунда хаалла. Хонно-хонноттон ылла уонна дьабылыйын манна Сандал Кармаевы бүтэһик секундаларга таһаарбыта ол гынан баран Виталий Канзычаков финалга таҕыста уонна Андрей Бекреневы кытта бүгүҥҥү күҥҥэ иккис көрсүһүүлэрин оҥоруохтара ыйааһыҥҥа көрсүспүттэрэ онно Виталий хапсыһыны кыайбыта онон матч реванш буолара күүтүллэр Күн туттабын, кэм кэрдии туолан, уолаҕа буолан, бу сиргэ кэлбиппинэн. Күн туттабын, күн уотуттан үөрэн, хом санааны сүөрэн, бу сиргэ сылдьарбынан. Күн туттабын, бар дьонум алгыһа, өрүүтүн батыһа, миигинниин буоларынан. Өрөйөбүн, санаабыт көтөҕөр, ардыгар өргөйөр, кэккэ дьон балларыттан. Алгыс суолун тутан, ахсымныр ойутан, иннибит диэки. Ол сырдык саҕахха, угуйар ыраахха, иннибит хоту. Күлүннү көрэйэн, мэйии сүркэйэн, иннибит диэки. Үрдүккэ талаһан, чыпчаалга харбаһан, иннибит хоту. Иннибит хоту. Ойотун омугун ааттаппат, сатаан да саҥарбат, сорох урдустартан. Кэллэйэби барыттан туттунан, кырдьыктан куттанан, дьалты сылдьар дьонтон. Эрдийэбин чолбон сулус ыйар, эмиэ да бутуйар, суолун баатаппыттан. Чэрдийэбин түһүүнү тахсыыны, бараммат ахсыыны, сатаан торуйарбыттан. Алгыс суолун тутан, ахсынны ойутан, иннибит диэки. Ол сыттык саҕахха, угуйар ыраахха, иннибит хоту. Күлүмнү күөрэйэн, мэһэйи сүргэйэн, иннибит диэки. Үрдүккэ талаһан, чыпчаалга харбаһан, иннибит хоту. Иннибит хоту. Алгыс суолун тутан, ахсымны бойутан, иннибит диэки. Ол сыттык саҕахха, угуйар ыраахха, иннибит хоту. Виталий Конзуча утарылаһааччы буоһуджар Хакасия Республиката. Толору хапсыһын оҥорон таҕыста. Тоох баар эрэл барыта Андрей Бекреневка. Первое место. Дөрөбүлүн Андрей Бекренев Второе финальнай место. хапсыһыыга таккары ыртаҕына Захар уолаттар Пичковский, сүбэ-ама буолаллар. Республика Саха-Якутия, Россия. Уйбаан күүстээх сүбэ модериэрдэр Александр Рассадин уонна Андрей Анденскай. Первое место. Дорогие трибуны, приветствуем наших спортсменов! Дэрэ доҕоттор, 21 бөҕөстөр. Аардар канаатын болдьоһуга Белоруссия чиэһин көмүскүүр Орто Халыма киэн туттуута Андрей Бекренев. Оҕуста! Дэрэ да атахтааһын буолла. Виталий Карамзучуков атахтаата. Кутталлаах балаһанньаҕа сылдьабыт доҕоттор. Уонна Аардар Канадан ылар иһитистэ Хакасия Республикатыттан Виталий Казычаков! Дада! Онон икки муҥутуур кыайыылаах ыалдьыттарбыт буоллулар. Сайын Белек Төлүс уонна Виталий Хамзычаков. Абсолютному чемпиону медаль с якутским бриллиантом стоимостью свыше 1 миллиона рублей. Саха. До скорой встречи, дорогие друзья! Приветствую на Якутской земле, поздравляю с победой на абсолютке. Поделись, пожалуйста, своими впечатлениями, как вообще в целом день прошел, поединки, ну и все такое в этом духе. Спасибо большое. День прошел, как сделал 4, 6 встреч в 70 в весовой категории в 75. За выход в финал проиграл якутскому спортсмену. И в группе Б тоже проиграл. И записался, получается, на абсолютку. В абсолютке, как сказать, ну, получается, две выиграл, одного за выход в финал Бурята выиграл, и в финале удача. Ну, как, ну, я считаю, что как повезло, потому что там вроде схватка быстро прошла, на самом деле выход сам, вот это вот все, атмосфера, как бы чуть-чуть. Вроде, вот, кстати, в финале с кем боролся, я с ним в четвертой встрече боролся и выиграл, да. А вот это вот все придает, как, ну, как будто заново борешься. И как-то все равно напряженность такая. Он провел действие, и как-то я не стал ждать, сразу сделал по ходу. И, ну, как-то повезло или удача на моей стороне была. А так парень хороший, молодец. Спасибо ему большое. Какую тактику выбирал в финальной схватке? Да, особо тактики не было такой. Просто выходить бороться. И все. Больше так не было. Ну, может быть, теплые слова, слова благодарности организаторам, кто за всем этим стоит. Вообще большое спасибо. Тренеру, там, команде. Большое спасибо якутской земле, что приняли нас и что вот все организовали. В прошлом году не получилось приехать в связи с, там, с обстоятельствами, а в этом году вот получилось, приехал. Организация вообще на высшем уровне. Буквально на прошлой неделе был на Ярыгинском турнире как тренер. И, ну, как сказать, здесь, кажется, так атмосферно, и зрители болеют, и все вот это интересно очень. Там в виде тренера был, а здесь в виде спортсмена, и ощущается намного это все. Значит, получается дебют в борьбе хапсагай, да? Да, первый раз все. Да это сам вольник. Да, первый раз боролся. Для, ну, интересно было, что как до трех точек. Не раз раньше ну, не боролся. Так на тренировках вот парнями маленько тренировался и все. Здравствуйте, добрый вечер. Поздравляем с победой Виталия. И как вам первое впечатление Хапсагай про Якутию? Это не первое впечатление, еще в прошлом году отборолись. И в рамках этого мероприятия у нас Михаил Баганов стал членом сборной команды. И в Бишкеке он в прошлом году занял третье место. И ребята, вот Виталий Конзачаков и вот Дмитрий Орешков сейчас подойдет, помогали в подготовке. Но я видел, что уже чувствуют борьбу и потихоньку начал команду готовить. Планировали вообще 6 человек привести, но волю судьбой, что Чебадаев Артур за выход в финал вашему земляку проиграл и травмировал, да, и травмировал колено, он отказался ехать. Сергеев Александр у нас тоже хороший борец, заболел, иммунитет скаканул и не стал бороться, ну, не стали его вести. А Болганов уже оставалось дня 4, заболел, должен был 85 килограмм бороться. Но он меня спросил, ну, говорит, ну есть смысл? Я говорю, нет, нет смысла. Иммунитет весогонки потеряешь и не сможешь бороться достойно. И в итоге, получается, вчера Дмитрий Орешков провел 5 схваток и стал третьим по ветеранам до 80 Виталий килограмм. сегодня сколько схваток? Виталий провел, получается, сегодня 7 схваток в своей весовой категории и в абсолютном первенстве, получается, 4. 11 схваток. 11 схваток за день, блин. Ага, С 9 утра, грубо говоря, до 9 вечера отработали. А вы были удивлены, что так быстро удалось победить финал абсолютки? Не был удивлен, потому что Виталий у нас универсал, очень любит бороться. Он и национальную борьбу поддерживает хорошо. Кюрес являлся чемпионом неоднократно. Ну вот, в прошлом году мы разыгрывали, получается, на Тумпайраме хакасского праздник первого молока. Была у нас машина. И Виталий у нас с Санджиганом Гориловым зарубились, прям красивую борьбу показали, но Виталий уступил ему. И стал вторым. Ну, неоднократно, получается, еще и до этого выигрывал. И Гаврил, получается, забрал машину. А Гаврил Анжиганов сейчас находится в зоне СВО. Парень наш тоже, э, с, как говорится, с Алла, с маленькой деревни, э, член сборной России по классической борьбе. Вот хотелось бы ему передать, они все равно увидят это, блин. И Тимур Чепчегашев, тоже член сборной России, третьим на России стал. И вот они находятся в зоне специальной операции, чтобы хранили себя, внимательнее были, чтобы знали, что их ждут. Ребята, вот Виталий, благодаря ему можно сказать, что стал, грубо говоря, и абсолютным чемпионом, блин. Да, да, да. Очень обрадовались вы победе своего подопечного, да? Вы представитель? Нет, и мы просто выросли. Получается, мы в одном зале тренировались. Он младше считается, он 96-го, я 86-го, 10 лет разницы. Получается, я вот э, в прошлом году пришел и вот потихоньку начал национальные виды спорта развивать. Стал вице-председателем, а сам я с единоборств, сам дрался по смешанным боевым единоборствам, являлся призером э, Сибири, по профессиональным бои проводил. Сейчас являюсь еще и председателем э, Федерации панкратиона. Михаил Болганов является вторым призером чемпионата России, э, получается, член сборной России. А вот недавно они в Владивосток ездили, Вадим Фиалковский и Болганов Михаил стали чемпионами. Тоже стали членами сборной России. Вот работаю потихоньку. А как будет э, планироваться и как будет идти э, развитие борьбы хапсагай в Республике Хакасия? Ну, я пока на эмоциях не могу, еще не представляю, об этом не думал. Ну, со временем могу что-нибудь и а сказать. в следующем году э, будете, да? Приезжать? Да, обязательно будем. Потому что я сам базовый вольный, ну, представитель базовой вольной борьбы, и мне нравилось бороться. Но жизнь так сложилась, и я немножко не доборолся. Некоторые обстоятельства меня там... А как вам зрители, как вам Ой, блин, атмосфера? я первый раз приехал, был обал, э, э, обалден, ну, в шоке был, правда, блин. Еще раз поздравляем с победой. Ждем в следующем году. И вас спасибо, что вы организовали такие мероприятия, развиваете национальную борьбу. Бу бу быйылгы бастакы норуоттар икки ардыларынааҕы Хаҥалас хапсаҕайын Гран-при турнирын иилээн, саҕалаан, саҥаран-иҥэрэн киэргэппит Максим Дмитриев турар оннуттан Максим бу түһүлгэ икки күннээх тыҥааһыннаах киирсиилэр кэннилэриттэн туох хайдах анаалаах тураҕыный? Үтүө күнүнэн бастатан туран күндү спорт сэҥээрээччилэрэ, хапсаҕай таптааччылара. Оттон бу олунньу маҥнайгы иккис күннэригэр дьиҥнээх хапсаҕай спорт бырааһынньыга буолла диэхпин баҕарабын. Норуоттар икки хапсаҕай түһүлгэтэ буолла. Оннуттан киһи хаамай оттон сэргээбитэ диэн кыттааччы ахсаана олус элбэх киһи 401 саха хапсаҕадьыта уонна 477 уопсай хапсаҕадьыт. Ол иһигэр оттон уон тас дойдуттан араас тустуктар кэллилэр, аан дойду ааттаахтара, Европа кыайыылаахтара. Ону көрөн оттон хахабыт дьоно бары сэргээбит аҕай буолуохтааххыт дии саныыбын. Ол гынан баран оттон Ыйааһынынан киирсиилэри бэккэ сэргии көрдүм. Саха уолаттара почти барытыгар миэстэлэстилэр. Ол үчүгэй. Ол эрэн оттон киһи хомойоро саатара диэн Аар Дархан аатын былдьаһыыга хомойуох иһин саха уолаттара хоттортоон кэбистилэр. Финалга тиийэн баран. Оннук финалга тиийэн баран кыл мүччү хотторуулар буоллулар. Оттон ну хапсаҕай атын тас дойдуларга уонна субъектарга хайдан иһэрин бэлиэтиэххэ наада. Маннык диэн этиилээхпин биир. Хапсаҕайга дьиҥинэн табиһи хапсаҕай диэн төрүт былыргы көрүҥмүт буоллаҕа дии. Уолаттарбыт тахсан хапсаҕайдыахтаахтар. Ол холобура буолла бэҕэһээ 85 килийааһыннаахтарга Ухинов Зарикто диэн бөҕөс, бурят бөҕөһө. Кини тахсан харса-хабара суох киирсэн кими да ыарырҕаппакка барыларын тулуппата уонна чемпион үрдүк аатын сүктэ. Хапсаҕай диэн итинник буолуохтаах дии саныыбын. Уонна оттон 65 киилэҕэ биһи Владислав Левчиковпыт эмиэ ону дакаастаан хапсаҕай хайдаҕын көрдөрдө. Хапсаҕайга уолаттарбыт инник туһуннахтарына дьиҥинэн кыайыы-хотуу бөҕөтө кэлиэ этэ. Ол эрэн оттон биһиги хайдах эрэ арый тустууга охтон хаалабыт, хайдах туу тутуһуу-хабыһыы өттүтүгэр киирэн биэрэбит. Ону тас дойду уолаттара эмиэ сатыыллар. Онон биһиги уолаттарбыт инникитин хапсаҕайдаатахтарына кыайыы-хотуу өссө элбэх буолуо диэммин эрэнэбин. Дьэ, уонна бу түһүлгэ көрөөччүлэригэр, хапсаҕай сэҥээрэн көрөөччүлэргэ бэйэм баҕа санаа эҕэрдэ тылларын бу түһүлгэ ыытааччытын аатыттан диэххэ. Бастан туран баҕарабын барыгытыгар дьолу-саргыны, кытаанах доруобуйаны, чөл-чэгиэн сылдьыҥ. Оннуттан маннык спорду өйөөн, спорду өрүү, кэтии, көрө сылдьыҥ. Оннуттан этиэхпин баҕарабын, тустууга да буоллун, хапсаҕайга да буоллун, тулуурдаах буолуоххайыҥ, кыайыы иһин биир кэлиэҕэ диэхпин баҕарабын. Лера, күндү көрөөччүлэр, бу курдук икки күннээх тыҥааһыннаах, сүрбэ ахсыс төгүлүн ыытыллыбыт Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтэ ыытылынна уонна оттон бу 2025 сылга. Хаҥаласпыт хапсаҕайа аан дойду таһымыгар таххан норуоттар икки ардыларынааҕы Гран-при турнир аатын ылан сүгэн олус тыҥааһыннаах сытыы киирсиилэр буоллулар. Уоннаттан бу киирсиилэринэн биһиги хапсаҕайбыт өссө үрдүк таһымҥа тахсыан сөптөөҕүн бигэргэттилэр. Онон оттон бу тэрийээччилэргэ уонна кыттыбыт биһиги сытыы-хотуу киирсиилэри көрдөрбүт спортсменнарбытыгар барҕа махтал буолуохтун уоннаттан аныгыскы биэрилэргэ көрсүөххэ дылы.